Ko kalah dek kini ko den. Dah jan dah. Den baraja kapak den kalah jan dek ko. Beko kalah angguang ang dukuang den sampai kuburai. Jan sampai kuburai nang pasar dukuang beko tu. Tapi kalau den menang udah dukuang den lah. Di, sampai koma ang dukuang. Sakabu tu enak. Ih, den pai kuburai ang sakabu tu. Marga yo udah kenyang wiris tu, kio udah antar deh. Ih, lah, pek lah. Nanti. Wah, jurus andalan dia. Jurus putaran badai. Wah, jurus putaran karambia. Sah kalah, ang, ang dukuang deh, ko. Ko lah jurus andalan apak deh, ko, apak tigo kitik seri. Doh, doh, sang dukuang deh, ko. Alah. Nah. Ya. Sah kalah, ang, ko, ah. Doh, jan, ko, saketek leleh, ha. Minang, ko, minang. Minang deh. Ya. Ya. Yes. Pak Diang, cako lagi cek lewat deh menang. Alah, cakap lang. Dukuang lai. Ang dukuang sampai kuburai. Tu doso nu barek ko. Dah, alah ko dah. Taluk deh lai. Doh, tapi pai kuburai nyo ang cako eh. Awak janji pai kuburai ko. Deh, patah pinggang deh ko. Nampak sakileh. Tuliang lah, tuliang lah, tuliang. Deh, alah, di siko lah, panek dia. Alah, loyak tu ah. Deh, entah. Berhenti lu. Buruik ko malam ni ko. Doh, doh, ang gayang lebai amek ang mah. Singini tu nyo eh. Deh, panek dia mana? Kik pinggang yo. Sekian tah. Barek dia. Deh. Bara dia dah yo. Bara 60 nyo. Nak ado yakin ni doh, 120 nyo keo. Nak doh, dah doh. Eh, lah baduruik pinggang ni nyo. Mak leh. Doh, kik dah doh, tulang ajo taraso dia. Tulang pungguang ang. Baberingin lah. Hah? Baberingin. Doh karajo eh. Nak dangan dia pulang. Baberingin, rami urang baberingin, baberingin main lah. Dangan dia pulang dulu deh. Nah, di lah. Yona eh. Di. Sabanta ni Yona, makan. Tak boleh deh. Lah, lah. Ni nak ado apak ngan rumah ko? Lain dak anyo ado apak, dia panyabik siko nyo. Ah, dia kok ado apak ngan rumah sagan deh. Dah ah yan dah. Di mana eh? Di mana? Ah. Lah, lah. Yang lambuang dak? Ndak, indak. Makan aja nyo. Tak mana baru ya? Tak entah parik dia sudah nukung udah iko. Ah, siko lah nanti ang ah. Ang le sanganyik ni. Yo, sabanta nyo. Pek jadi. Di. Indak lamo lu ah. Eh, ka kama ang? Baberingin ta. Sabanta nyo. Tak ado doh. Amai ang dari Banca alun makan lai. Ang tanak nasi ka labiah lah. Diwek lah. Main ka main jo karajo ang. Entah eh, main. Kita main je ko. Tibo lo. Di main dah. Eh, entah eh, main. Anyo. Doh, jan doh. Tak, ya. Deh, main dah, Mak. Kama ang? Baberingin cako. Eh, ado doh. Deh. Karambia alun ang japuik lah doh. Adi, di ma karambia yo? Tan diburai tanah. Nah, diambiak lah. Tak. Cis, kau tadi dah ka burai dah? Ka malang lah, ngah ka burai. Neh, karambia banyak antah suruah Pak tu. Sonta ni yo bana. Sanganyik yang cukup lamo antah. Yo bana. Palangau dengan dia. Capek sek deh. Deh, deh. Eh, ingat dobi dia paja sangat. Cako ambiak nasi nyo. Ah, kini batanak bagai. Ambiak karambia pulo. Lo bilia lah. Dia balangau nanti siko. Tingga sudah nyo lai. Sai. Kama dia? Dia tasasak, tasasak. Eh, tasasak tu dorong kareta. Olok. Hai, guys. Hai, guys. Selamat bergabung. Si Feli, Adelia. Hai. Eh, ado Akim. Eh, cik cako dari siko lai, a nyo kak dari ko. Nanti ko ndak ado urang cako, dia dah sibuk gitu. Kan Pak sedang live sama Soto. Dia sedang muak ni tu. Jangan, ndak, dia sedang muak ni tu. Copek lah kok yo. Follow IG Hasanul Hakim. Ah, lah tu. Ih. Lah tu, follow IG dia lah tu. Asik dia, guys. Tak ado lah, nak akal tu. Sedang bad mood gini tu. Soto jo lah, copek lah, ha. Ah, indak, indak, indak. Pokoknyo follow IG dia lah tu. Ai lah, ndak asik siko doh. Ah. Wah, Mek Din. Duduak lah, Mek Din, duduak lu. Kama Mek Din tu? Pai magiah rumpuik kambiang. Atau laki antah dak ado urang siko tu ah. Notak siko sek lu. Nanti si Hakim dia. Dengan si Dani ko, dengan nyo makan, ambiak di ateh ni ko. Dengan dia makan ni. Ah, kironyo sibuk apak nyo, tanak bagai lu. Kini nyo manjapuik karambia nyo ka apo je lah. Ka burai. Lamo lo ajo ko. Dia lah balangau nanti ah. Deh, ni kok dia jadi laki main pai jo dia tu. Dani tu main tulang mah. Iyo lah, mau tinggal je lah, mau pasai lah. Ikut tinggal ko payah ni cari ibo lo dia nyo. Dia lah janji nyo ko baringin nyo ko. Nanti lah nyo dia. Lagi ambiak kambiang dia. Kama ambiak kambiang? Kati ka kubu tu nah. Eh, jan lo lah, dia jo lah kambiang pandai makan tulang tu. Oh! Lah, baiak lai. Eh, santa den nyo keo. Burai nan piang nyo. Atu ang sabanta lah balumuik dek nanti ang. No, ayo, tak. Ma karambia nan japuik tu? Tu nyo lo letak iko ah. Dah lalok eh. Oh, iya, iya, iya. Gariang langang lo ado urang tu. Ang dak siap nyo lalu iko. Ang dangan dek makan lah, itak lo paruik dia. Dah. Lap, lap. Dah, dia jalan. Ma rumah dia? Be, di ma rumah dia bagai lah. Di ma, ka ma rumah dia ko? Kini ah. Be lah. Lah. Tak, tak boleh. Ang naiak? Sekolah dia dulu ah. Lamo udah ndak? Ndak, ulo dia makan sanganyik samo jo ang. Yo nah eh. Yo nah. Dia lamo dia pai jo lai. Assalamualaikum. Eh, ado Dani. Wuhu, ado kawan bacarito. Baliak di ma kalian tu? Main, biaso urang bujang. Kalian yo. Eh, kalian deh basyukurlah iduik di zaman kini ko. Ah, bana zaman bisuak, yo, basyukur lah, biaso aja. Eh, koto dek ketek sari, eh. Pai mangkuik aia dari lubang ampangan ka kiko, tu manjago si Hakim. Pai mandia inyo, tu mancari, anu nyo tu, kayu ka Bukik Aua ten, ha. Panjang parjalanan kami koto ketek sari, kalian ado je itu? So, Oh, kami kini, ha, sanjo deh, cewek. Kalian kini ado ba-HP kan, kami ko tu saisuak-saisuak kala ndak ado ba-HP tu. Kami kini zaman modern, ha. Kalian yo. Ndak ado kok marasoi kalian iduik kami ko tu ketek-ketek, eh. Ndak ka iduik jan kalian sampai kini agaknyo doh. Tu boleh dia. Iyo. Eh, takana deh, jam manggo rancak yo. Nanti yo ame yo mah. Di ma bali ko? Ha, itu apak den bali, apak den kan elok ka den, den rajin karajo. Caliak sakaliliang ha, ame kasadonyo ha. Lai ame asli ko beko. Oh, asli baginda pulo. Tu, iko ko. Ha, ha. Pacik lamo lai ha. Umuai ko. Deh. Eh, tunjuak ka deh di ma balinyo lah. Nah, jan deh. Deh, piti. Deh, piti. Eh, tunggu lu. Kawan deh, dulu mode iko lah jamnyo, dah tarancak dari anggo. Nak dah, kai yo. Mahanyo balinyo. Kau lah, Diang. Dangari Diang otak kakak dulu sampai pagi. Dari Jakarta lah pokoknyo. Dah jan. Iyo, tapi jam anggo raso-raso ka murah raso. Ndeh. Caliak ame tu ko sado nyo ha. Dijua tabali kak deh nyo. Eh, ame-ame beko iko go manggolokak beko lego ha tu deh. Nak picayo kak dia lah nyo pak. Ni tak di bukik ang bali ko. Bukik. Nak keluaran bukik. Dah, dah. A few moments later. Eh, masker nan dek bali ko, mahanyo anggo di luar negeri lo balinyo. Tu kawan dek patang ko yo lo dek ang mambali masker lah. Tapi ndak sampai-sampai sajak kini doh. Tadima-dima tibo maskernyo tu baru. Ang lai ado pernah cubo mambali masker ko anyo di lanjo-lanjo online gitu ya, ha, mode dek ko. Tu, kan namonyo tu, kuku dek ko rancak lo manuruik dek, nah rancak warnanyo dipakai-pakai gitu, ha. Kok warna sirah, kok warna biru, manuruik urang-urang artis mode tu ya, dah ni, ha. Tu cincin dek ko maha lo nyo ang bali nyo ko. Baa, kok dikecek ikang, ang ndak abih jan dek ang dek ko doh. Tapi kok ndak dikecek, muncuang dek ndak lantak jo ka ngecek ikang. Dah ni, ang caliak lah, muko dek sudah bamasker beko, pasti glowing je tu dek ang. Cuma Hakim cakap kak sudah nyo makannyo. Eh, tunggu dulu. Dek alun ka mancaritoi lai, belum atu dek alun dek caritoi ka ang lai. Belum atu dek gue ha. Eh, dek makai di salon dek ang lah. Iko gue belum atu dek gue ha. Di luar negeri dek ang. Deh, lah mulai masker dek gue mangareh ha, lah kariang. Dek mambasuah masker dulu yo, Dani. Deh, lamonyo Dakin ko makannyo. Antah iyo, antah tido, antah tido, kadang-kadang iyo. Baitu uda bakato, di sekadar dai mampu bimbang, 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 tapi cayo dalam jiwa uda manggalan. Pada yo uda nai sadai go sayang, atau buah uda nai di angkan. Bilang iyo bantuak iyo sayang. Sud, lima, tiga, satu, action. Alah. Lai, Mak. Lai. 17, take 3, action.